Tabiata nagdultuli ti panangipaluspos iti danom ti Ambuklaw Dam ken Binga Dam iti probinsya ti Benguet. May basar iti monitoring ti Dam Operating Managing Agencies. Nakalukat ita ti talo a gates ti Ambuklaw Dam. Manipod iti walo a gates a nailukat iti kalman. Nailista ti 750.77 meters a reservoir water level iti naso a dam. Asidag iti 752 meters normal high water level na ito'y. Talumad lang a gates ti Binga Dam ti nakailukat. Manipod iti inum a gates. Nailukat iti kalman. Nailista ti 574.25 meters a reservoir water level na ito'y. Asidag iti 575 meters normal high water level. May palpalagip ti panagbalin nga alerto kan panaganad ti amin a residente nga agnanaed asidag. Karagiti karayan apagnaan dagiti naipaluspos at danom.